Aulda alaikal warid litakuna bihi waridan. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita warid. Warid itu bisa berarti cahaya, artinya cahaya kebenaran, maka diartikan sebagai ilmu pengetahuan dan perasaan, sehingga kita bisa mengetahui hakikatnya sesuatu itu adalah Allah, yang ada pada diri kita adalah karunia Allah. Al-warid yang didatangkan kepada Allah ini bisa membalikkan suatu akwal atau status dari orang yang durhaka menjadi bertaubat, dari orang yang kehidupannya dunia memburu dunia, duit, terus kemudian beralih kepada duit. Jika warid datang maka berbalik menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari yang tadinya ghaflah di dalam segala situasi, contoh seketika kita keluar rumah lupa tidak membaca doa, kita memakai sendal lupa diawali dengan kaki kiri, tidak teringat bagian kiri. Saat kita meminum pun hanya yang terlihat sebuah kopi, tidak terlihat bahwa Allah untuk mendatangkan kopi kepada kita untuk ribuan manusia di dalam proses air dan kopinya, kemudian butuh waktu yang memakan ribuan hari, sehingga kopi itu hanya terasa manis ataupun terasa pahit ataupun kurang cocok dengan selera ataupun sudah selera, tanpa teringat bahwa itu adalah satu proses yang luar biasa yang hendaknya kita syukuri. Dari lupa segala-galanya kemudian kita menjadi ingat, itu disebut dengan al-warid. Itu tingkatan pertama. Tingkatan yang kedua, dari hanya kita beribadah kemudian terbayangkan dengan ibadah itu kita mendapat surga. Dibalik dari sibuk dengan makhluk Allah, diantaranya mengharapkan surga dan neraka karena surga itu ciptaan Allah, kemudian hati kita terbuka sibuk dengan Allah untuk mencari ridhonya. Yang kita cari bukan surganya tapi ridho Allah. Kalau kita beribadah hanya dengan mencari surga, kelak kita di akhirat hanya diberikan surga, kita tidak diberikan kesempatan untuk bisa melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan sangat menyesal yang luar biasa. Itu warid yang kedua. Warid yang ketiga, masih kita mengharap ridho Allah untuk bagian nafsu kita, menjadi orang yang lupa segala-galanya, termasuk lupa pada diri sendiri. Termasuk lupa pada diri sendiri, yang diingat hanyalah Allah. Mungkin yang disebut dengan makom jadar. Makom jadar, semuanya dianggap tidak ada, semuanya bukan halangan, hanya Allah. Lah, itu disebut warid. Lalu yang saya tekankan, bagaimana warid itu bisa kita dapati? Yang pertama, biduriyatin thayyibatin, melalui keturunan orang-orang yang soleh. Mungkin di antara kita ada yang hidupnya bermaksiat, judi, wanita, hura-hura, tapi tiba-tiba dia menjadi orang yang baik. Saat tiba-tiba dia menjadi orang yang baik, berarti dia sudah diberikan warid. Setelah diteliti ternyata dia adalah turunan orang soleh. Lah, tinggal koreksi kita. Kalau kita tidak punya nenek moyang soleh, maka yang wajib kita lakukan, kita harus menjadi orang yang agar kita dijadikan nenek moyang menjadi orang soleh untuk anak cucu kita. Maknanya kalau kita tidak mau menjadi orang baik, berarti kita tidak ingin mewariskan remote warid kepada Allah untuk anak cucu kita. Ini yang pertama. Kalau orang baik, maka wajib kita menjadi orang baik agar remote untuk mengalihkan satu status orang durhaka menjadi orang yang taubat,
orang yang lari dari Allah mendekat. Yang kedua, diperoleh melalui hubbil ilmi, cinta terhadap ilmu, walaupun belum bisa melaksanakan. Yang penting cinta. Tandanya cinta kepada ilmu pasti di dalam pengajian tidak menjadi siluman. Panjenengan punya janji dengan pacarnya untuk ketemu di pasar jam sekian, kira-kira ketemu enggak? Pasti bertemu karena cinta. Kalau cinta kok sering menjadi siluman, berarti cintanya cinta gombal. Nah, mencintai ilmu inilah bagian-bagian Allah memberikan waris kepada kita. Ya walaupun sudah tua, mudah-mudahan mudah-mudahan yang jauh di sana dari Jawa Tengah yang dekat dengan semangat yang kuat, Allah berkenan merekrut kita dari orang yang sudah jauh menjadi orang yang dekat dengan Allah. Allahumma amin. Masih banyak hal, diantaranya kita seperti sodako, bahasa Inggrisnya suka cangcung, bahasa Inggrisnya suka cangcung, dan yang lain-lain. Itu warid yang pertama. Warid yang kedua, dari sibuk kepada makhluk Allah menjadi sibuk dengan Allah. Jadi semuanya ada Allahnya. Ingat, sesuatu yang tidak ada Allahnya tidak ada berkahnya. Sesuatu yang tidak ada Allahnya tidak ada kebaikannya. Rizki yang mencari tanpa ingat kepada Allah tidak akan menjadi kebaikan. Hilangnya rezeki menjadi sia-sia, tidak bernilai ibadah. Perjalanan kaki, ayunan tangan yang tidak ada Allahnya pun tidak ada kesayangannya, tidak ada pahalanya, akan menjadi perjalanan yang sia-sia. Nah, itu disebut warid wasatiyah. Nah, caranya untuk mendapatkan warid ini niki bikas roti bikri watafakkur. Kula jenengan sedaya harus menjadi orang yang memperbanyak zikir. Walau di dalam Naksabandiyah ada Allah. Kalau di Qadariyah dan Satoriyah ada la ilaha illallah. Fungsinya sama-sama mengingat Allah, tapi faedahnya agak sedikit berbeda. Kalau la ilaha illallah untuk menghancurkan doa, kalau Allah ini untuk mendekatkan diri dengan Allah. Kemudian nanti ada zikir hu. Zikir hu itu daripada fa'lam annahu, ketahuilah annahu, teman satunya Gusti. Berarti hu itu artinya dia. Ini zikirnya orang yang sudah makrifat. Mungkin kalau saya berbicara dengan Pak Mahmud Kamaluddin, kondisi dia bagaimana? Kalau dia sudah makrifat, saya sudah makrifat, yang dikendaki dengan dia pasti tahu. Contoh lah ya, sampai menjadi mak jomblangnya saya untuk melamar wanita. Dianya bagaimana? Mau atau enggak? Pasti kalimat dia, saya dan mak jomblang itu tahu. Begitulah orang yang sudah tahu Allah, tidak harus menyebutkan la ilaha illallah, tidak harus menyebutkan Allah, cukup dengan hu. Tapi lantas dengan kalimat yang semacam ini jenengan pun geger. Nanti di mana-mana hu. Niku dikira wong sing guyu. Ya, jadi guyu dipelankan hu menjadi hu. Niki zikir hu yaitu zikirnya orang yang mendapatkan warid nihayah. Warid paling pol-polan. Nah, warid nihayah ini satu-satunya warid yang bukan kasbiyah. Kalau warid ibtidayah atau bidayah, permulaan, kita peroleh dengan ngaji, dengan dzurriyyatun thayyibatun, keturunan orang-orang yang soleh, dengan mencintai ilmu, dengan mencintai orang-orang yang soleh, dengan doanya orang soleh. Itu caranya mendapatkan warid yang pertama. Warid yang kedua, banyak berzikir, dengan banyak bertafakur. Warid yang ketiga ini adalah diberikan oleh Allah karena mahabbahnya Allah.
kepada orang yang dikehendaki. Kalau kita sudah menjalankan dua, mudah-mudahan Allah memberikan cintanya kepada kita, sehingga selalu yang ada di dalam bayangan kita, pandangan kita, perbuatan kita, ucapan kita hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulmihi fi darwaini amin. Kukiya anak ibn Adina nggih. Sampai gimana, Lek? Nek kula mah niki Iklam ayuhal insan. Ruya nomor 617. Nggih. Ruya yang ceritakan opo anak Malik kab Nadina. Teman satunya Malik bin Dinar. Terus karena yang sih. Nggih. Karena iku ono sapa Malik bin Dinar, ono iku yang silumaku sapa Malik bin Dinar. Nanti disukil pasroti ing dalam pasar Basro. Coro jenengan pasar Grebek. Faru'a mongko ningali sapa Malik bin Dinar. Ningali Atina ing buah tin. Buah tin mirip dengan jambu tapi di dalamnya berbeda. Fastahahu mongko kepengin sapa Malik bin Dinar hu ing tin. Tetapi dia tidak punya uang. Malik bin Dinar mantan konglomerat. Suatu saat di dalam hobinya yaitu berburu, dia sedang membuka makanan di tikarnya, tiba-tiba datang seekor manuk, ada yang mengatakan gagak, mencuri rotinya, kemudian dibawa terbang. Ternyata pencurian manuk gagak ini membuat Malik bin Dinar penasaran. Kenapa mencuri? Kenapa mencuri? Kemudian kenapa membawa? Tidak dimakan. Lalu terbangan manuk gagak ini dia buntuti sampai manuk gagak hinggap. Ternyata di tengah-tengah hutan belantara ada orang yang terikat. Dan manuk gagak itu hinggap di dadanya, memberikan makan kepada orang yang dalam kondisi terikat itu. Nah, datanglah dia mendekati sang penerima daripada curian manuk gagak. Gagaknya terbang, ditanyakan, Anda siapa? Saya pedagang yang dirampok. Kemudian dihabiskan hartanya, diikat di tengah-tengah hutan belantara. Berapa hari? 1 minggu saya berada di sini. Lalu bagaimana? Selama 1 minggu ini Allah masih berikan rezeki melalui datangnya manuk gagak. Maknanya selagi manusia masih hidup, pasti rezekinya tidak akan pernah jatuh ke tangan orang lain. Nah, akhirnya dia terpenana, marifat kepada Allah, tinggalkan seluruh hartanya. Sampai-sampai suatu saat beliau pasar karena tidak punya uang, kemudian fakholana mongko nyokot sopo Malik bin Dinar nak lagu ing serendale Malik bin Dinar wa atau bulan paring sopo Malik bin Dinar hu ing nak lagu ilal baktol maring Bapak Ki Marsudi bakul janganan, bakul buah. Nah aslinya bakul itu di janganan. Wa qala lan natur to ngendika sapa Malik bin Dinar atini paringa sapa sira ning ingsun. Malik bin Dinar iki cara sengene penguasa, putra dari penguasa. Siapapun orang yang melihatnya pasti takluk tunduk, tapi dalam kondisi compang camping, tidak berpakaian yang penting, tentu tidak menjadikan satu status sehingga para pedagang itu menganggap dia biasa saja. Atini paring sapa sira ning ingsun paring atina ing buatin. Faro'a mongko ningali sapa Malik bin Dinar, Faro'a mongko ningali sapa al-Buqalu, sapa al-Buqalu bakul janganan
maringi anak la ing sendale. Wa qala matur sapa al-buqal la yusawi ora madani apa ni'al kosrandal sayan ing sewiji-wiji. Jawabnya tukang bakul janganan, sendalmu iki ora cukup ditukar karo satu buah pin. Kira-kira serandal kulit apa sandal jepit mungkin? Kira-kira ya sandal jepit diceng mana? Kalau sebatas sandal jepit mungkin masih bisa. Famado mongko ninggal penerus sopo Malik bin Dinar akhirnya gagal. Sasampunipun Malik bin Dinar pergi meninggalkan bakul janganan, faqila mongko den ucapaken lil buqal maring bakul janganan. Alaisa ono to ora nopo kelakuan, ora ono iku takrifu kenal sapa sira. Man iku sapa hada utawi ikilah wong orang yang ingin menukarkan sendalnya dengan buah batir bakule ngomong sampean ora ngerti kaya Pak. Kala ngendika sapa bukol lah boten tertos gila mongko diucapaken maka disampaikan beritanya dua utawi man iku Malik bin Dinar Malik bin Dinar. Loh, bendaramu niku dia adalah Malik bin Dinar. Setelah sasampunipun bakul janganan nyerep bilih niku Malik bin Dinar, faham malam mongko gawakaken sapa al-buqalu bakul janganan utawa ngepotaken arti pokok ing nampan. Mungkin bahasa yang lebih patut besek kan maksudnya apa kira-kira ini al topiko tempat wadah kain wadah buah bukan yang diberikan kepada orang-orang mulia itu apa yang dikemas parsel pun kailah artiko parsel ngalaro si hulamihi ingatase sirae hulame al-buqal seorang budak yang dimilikinya. Wa qala lan ngendika sapa al-buqal lahu maring hulam. In qabala lamun nampa sapa Malik bin Dinar hada ing atiqo mingka saking sira. Fa anta mongko utawi janjiku maring sira, fa anta mongko utawi sira iku khurun dadi wong kang merdeka. Wis ini berikan kepada dia. Kalau diterima hadiahmu terbebas dari aku hari ini juga. Fa'ada melayu sopo al-gulam bergegas, maknanya bergegas. Khalfa Malik bin Dinar ana ing burine ing dalem burine khalfa niki dorof ing dalem burine Malik bin Dinar. Wa qala lan matur sapa gula lagu Malik bin Dinar. Pemature akbil nompo tuan terimalah hada ing iki tibako mini saking ingsun. Wahai Tuhan, terimalah ini dariku. Fa'aba moko moh sapa Malik bin Dinar. Padahal dia menginginkan. Niki orang-orang tasawuf. Jadi karpen itu nganggo karpet pangeran sing angel. Kulo jenengan sedaya ketemu karo wali niki seketika ada kesempatan jangan sia-siakan. Nek di setting nang jenengan tidak akan pernah jadi. Itulah wali. Sebab qaulu ta'ala. Ida apa? Qaulu niku qaulu ta'ala ida arda syai'an ayyakuna lahu kun fayakun. Jadi kunnya dia itu sesuai dengan punya Allah. Faqala maka ngendika sapa al-ghulam akbil kula aturi napa tuwane ingsun fa inna fihi
mongko temen satune iku ing dalem hada mongko temen satune iku ing dalem hada apa tahriri kemerdekaan ingsun. Tuhan, terimalah, karena di dalam penerimaan ini proses kemerdekaanku, kebebasanku. Padahal ganjarannya merdeka kita kawula jenengan nemben dimerdekakan Gusti Allah. Dan sekarang tidak ada kesempatan bagi kita untuk membebaskan seseorang. Kemungkinan masih bisa dikiaskan kalau ada orang yang dipenjara karena dizolimi, jenengan membebaskan dengan uang jaminan, mudah-mudahan jenengan dijamin oleh Allah kelak dibebaskan dari nerakanya. Tapi mencari orang yang dizolimi, yang dipenjara. Loh, kalau orang yang korupsi kemudian panjenengan membebaskan dengan memberikan uang jaminan barangkali jenengan sebagai sumber korupsinya, sebagai tenaga korupsinya, nggak bisa. Fakola maka mendika lagu maring bulan sopo Malik bin Dinar in kana lamun ono iku fihi ing dalam aktibahu opo tahriruka kemerdekaan ira. Fa fihi maka iku ing dalam aktiba takdibi, yani pun insyaallah takdibi utawi siksa ingsun. Nek sing kuning niku kurang bab. Tapi ada paradok, jika ku terima engkau merdeka tapi buatku menjadi penyiksaan. Aneh mungkin dia kepengen transaksi digagalkan, kemudian diberi gratis. Lagi pula pemberian itu memberikan kemanfaatan untung bagi orang lain, yaitu dia bisa bebas, dia juga bisa membebaskan orang yang dalam kondisi kebudakan, dapat pahala. Tapi ada paradok, kalau ku terima berarti saya kalah dengan hawa nafsunya, karena itu adalah nuruti hawa nafsu. Fa'allah hamoko juwet bahasa Inggris, bahasa Jawanya mendesak sopo al-gulam. Fakola pokok apa pak? Nakurai apa pun budak mendesak terus. Fakola pokok ndika sopo Malik bin Dinar. Halaftu sumpah sopo ingsun. Allah abina ingin to ora bakal adol sopo ingsun. Adina ing agomo bitini dituku kelawan buah tin. Nah, saya sudah sumpah tidak akan pernah menjualku dengan buatin yang diberikan. Orang bakul itu memberikanku karena dia melihat aku melihatku adalah Malik bin Dinar. Saya dilihat oleh dia orang sufi, saya dilihat oleh dia wali. Jadi dia yang tadinya saya ingin membeli dengan sendal bodol, tidak mau karena melihat saya statusnya orang biasa. Setelah dia melihat saya kiai, dia menggratiskan. Saya tidak akan pernah menjual. Lo kiai siki justru berlabel kiai untuk mendapatkan proposal. Lo kiai siki nek dene rokok menganang-anang dibayar, arep tuku dibayar orang gelem gratis, apa tidak menjual agama? Ini Malik bin Dinar nggak mau gratis atas nama kiai. Tapi sekarang banyak kepengen gratis mengatasnamakan kiai. Banyak mencari uang mengatasnamakan kiai. Subhanallah. Loh, kiai orang dalam ngaji tasawuf bahaya pak. Yakin bahaya. Wala aku lan ora bakal mangan sapa ingsun atina ing buatin. Atina ing buatin ila yaumiddin. Tumeka maring dina kiamat. Loh, barang sepele mawon hati-hati. Kadang terasa nalikane kula jenengan sedaya sliliten kepengin ngarah gidinge wong liya niku mawon kemutan Pak. Kadang, tapi ini kadang tok kok sekarang ora selalu kok. Kadang tok niki. Ya Allah ya Rabbi. Niki orang-orang dulu. Maka kadang-kadang kita sekarang bergambar
seolah-olah pinter dewek, ngalim dewek, soleh dewek, ngomong sing biyen kayak buat nonton regane babar belas, sehingga cerita-cerita dulu itu sering dipatahkan. Hukia dan cerita satunya Malik bin Dinar, nek mriki anak Ibnu Dinarin iku marido mriyang sapa Ibnu Dinar marodohu iku marido mriyang sapa Malik bin Dinar dongane alladzi maridohu mardohu kelawan satu apa misteri fastaha mongko kepengin sapa Malik bin Dinar kodahan ingsak wadah utawa sak mangkok minal asali saking madu wala badilan saking puan. Ceritanya madu menjadi manis menurut satu cerita legendaris. Ditanyakan oleh baginda Nabi, wahai tawon, bukankah kamu menyeruputi saripati bunga? Bukankah saripati bunga yang kau seruputi pahit? Tapi kenapa endingnya menjadi manis? Jawabnya tawon, karena setiap saya akan menyeruput itu diberi ilham oleh Allah untuk bersolawat mengagungkan engkau sebagai sayyidul anbiya wal mursalin. Maka setelah kubacakan selawat, kupindahkan dari perut ke kangsi yang hasilnya manis. Lo tawon mawon iki tawon mawon gara-gara maca selawat sing pahit dadi legi. Mula jenengan kula sedaya kehidupan kalau pahit bacakan selawat. Insyaallah endingnya manis. Badhe ngomongi bojo selawat kisik senajan kok perang Bratayuda. Tapi insya Allah setelahnya jenengan sudah bikin proposal kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan lupa sholawat. Gelar dagangan sholawat. Niku mawon pun. Niku pelajaran yang penting. Tahun bae maca sholawat bisa memaniskan barang yang manis. Nek kula ceramah karo wong wedok manis, madu niki jare Kanjeng Nabi manis. Jadi ibu-ibu madu manis nopo pahit, orang masih belum jawab. Berarti jenengan kalau bilang pahit bertentangan dengan jawaban Nabi dosa gede. Di madu asli sih ngomongnya menggoknya di madu. Walau badilan kuat atau susu. Ya, susu itu sebetulnya air yang keluar. Lajeng wadahnya apa? Wadahnya bukan susu outdoor. Jadi susu itu yang keluar disebut laban, wadah itu ador. Tapi di kita salah. Justru min iradatil apa? Min iradatil susu wa iradati wadah. Jadi ketika bilang susu ya memang pada kita sesuatu yang montok ya. Nah, jadi kita ucapkan barang si mentuh ya. Kita ucapkan isine tapi sing dikarepaken wadahe. Dan itu jenenge majas. Jenengan mengalami susu adalah sesuatu yang mondok, niku kalimatnya majas. Sebetulnya susu yang ada di dalamnya. Lawade sing mondok niku namanya buah dada. Yang keluar namanya susu. Jadi mengucapkan susu bukan sesuatu yang napa cara ngomong, bukan sesuatu yang kotor. Yang kotor itu yang buah dada. Yusarida supaya gawe jenang sarit, supaya gawe bubur sarit atau gawe jenang sapa Malik bin Dinar fihi ing dalem kodahan rohiban ing roti haron kang panas famadha mongko liwat sapa al-khadimu juru lagi wa hamala bulan gowo akem sapa khadim ku ing kodahan ilahi maring Ibnu Dinar fa akhadahu mongko ngalap hu ing kodahan sapa Malik bin Dinar. Disiapkan oleh khotimnya, ada madu, ada laba, ada roti. Kemudian diambil
Fanadoro mongko ningali sapa Malik bin Dinar fihi ing dalem qodaan sangatan ing dalem sak mongso. Aslinya sangatan itu dulu tidak harus 60 menit. Hanya kamus modern atau bahasa modern yang mengatakan bahwa sangatan itu 60 menit. Maka di dalam hadis Nabi julu suka sangatan, lungguhmu di majelis taklim saat itu tidak harus 1 jam, setengah jam itu pun sudah saat. Wa qala ngendika sapa Ibnu Dinar, ya nafsu he nafsu, ya nafsu he nafsu. Niki jenengane munada nakiro maksudah. Nakiro maksudah. Ya rajulan he lanang, tapi khusus wong lanang. Ya nafsu, khusus ini nafsunya siapa? Nafsunya Malik bin Dinar, bukan nafsunya Kang Amin, bukan nafsunya Mas Saiful, juga bukan. Ya nafsu he nafsu kot sobirta teman-teman wis sabar sapa sira salasina ing dalam zaman 30 apane sanatan taune. Waqad baqiyalah teman-teman esih min umrika saking umur ira apa sakatun sasaah. Wahai nafsu, kok telah sabar, saya kendalikan wis manut zaman 30 tahun. Dan hidupmu hanya tinggal sesaat saja. Waroma, tapi kenapa aku nggak sabar? Ya. Waktumu tinggal sedikit, endingnya tinggal sifat, kok ora sabar. Dulu kok kepengen tin, kemudian dijujuki parsel, sabar, orang ditambah. Macam-macam ceritanya. Loh, umurmu tinggal saat, kok dadakan nuruti nopo? Nuruti mangan bubur sari yang enak. Akhirnya waromalan buang sapa Malik bin Dinar, buang al qodaha ing wadah minjadai saking tangan lorone Malik bin Dinar. Kira-kira ini madhab jenengan apa mboten? Apa mani kang ibul? Telepon aja kepengen basur, nggih. Telepon mani kepengen mangan bareng-bareng, wis ora masuk iki, nggih. Niki Malik bin Dinar menghindari makan enak untuk mengajar hawa nafsu. Kulo jenengan sedaya kan jere ngobar ngopi bareng, terus ngabar napa ngaos bareng, terus makan bareng apa mabar makan. Kira-kira makan bareng enak apa mboten? Coba sekali-kali makan bareng sing ora enak, nggih, sing ora enak. Kira-kira kuat bertahan apa mboten makan bareng? Wasok barulan nyabar-nyabaraken sapa Malik bin Dinar. Nafsahu ing nafsune Malik bin Dinar. Jadi waman talan mati sapa Malik bin Dinar. Niki sebagai pelajaran penting bagi kita. Jika kebenar keluarga kita, bapak kita, anak kita nek agibrian aja dinai panganan sing enak. Jengkel ora kira-kira ya. Wong sing enak dirasane ora enak. Pernah niki Kang Ibul ora gelem ngene. Niki sing cerita Ibul lagi wis mangane madan enak jere maturkan aku kepengin diolah pitik nalika langsung balik Pak. Niki wis madan mari teng Purwokerto. Begitu sampai di Purwokerto, Ibu balik terus ke Purwokerto lagi nyembelih pitik telu siji khusus untuk adinya. Dipangan, didulani, rampung dulani mangan, Ibu beres-beres menjabat, adine langsung mati. Yang kedua, pulau kali Ibu malih, pilih padine Purwokerto malih, didulani sing enak-enak malih, pulau langsung padine mati. Jadi niki kanggo gawe apa pelajaran penting, bong dulurmu niku adalah waktu yang terakhir, maka jangan disediakan sesuatu yang enak. Berarti nek ora didulani sing enak jenengan kerewangi perangnya adine melawan hawa nafsune menang. Kulo dalam kitab kalau tidak salah namanya
Masya Allah. Kitab karangannya Imam Ghazali. Jadi manusia itu di dalam merangi hawa nafsu ada 3. Yang pertama dikuasai di kitab dalam Mizanul Amal, ya. Di dalam kitab Mizanul Amal. Yang pertama dia dikuasai hawa nafsu, ini umumnya orang awam. Yang kedua di dalam perang itu belum, kadang menang kadang kalah. Orang yang perang inilah baik menang ataupun kalah, apalagi menang, maka saat mati dalam kemenangan matinya syahid akhirat. Jadi pelajaran penting, pokoknya dulu seketika beliau aja dinaik panganan sing enak. Kowe di perang, nek kowe bisa mengendalikan hawa nafsu, kepenginan ora dituruti, maka kowe matine syahid. Kira-kira jenengan sakit nopo mboten matur karo bapake karo bojone. Kayane darani nyepatani bojone utawa tuane ben cepet mati. Ya ngedek. Pokoknya negari madhab mungkin madhab Fir'aun apa madhab Malik bin Dinar. Wa matalan nabi sapa Malik bin Dinar. Wa hakadalan kaya mungkon sabar nafsan ahwalul anbiya'i, pira-pira tingkae para nabi, iki madhabe para nabi, wal auliya ila madhabe para wali, wasodikin lan madhabe wong kang padha teman-teman kabeh. Nek sobirnya kudu sebab duwe dulur jenenge sodikin, berarti madhabe sodikin. Wal asikin lan wong kang broto itu kasem-sem kepada Allah. Wa zayyidin lan wong kang zuhud niku hubbuma, ya. Hubbuma selain zuhud, ya, berarti kubutunya. Zuhud itu adalah orang yang tidak cinta kepada dunia. Lah, orang yang cinta dunia siapa? Hubbuma yatadurru bihi ba'da mautihi. Jadi yang disebut hubud dunia itu udu orang wisugih, orang yang mencintai sesuatu yang membuat dia bahaya kemelaratan setelah mati. Nalika seneng duit niku membahayakan nang alam kubur, berarti jenengan hubud dunia ditinggalkan. Nalika jenengan seneng motor iku membahayakan nang akhirat, nek sampai kepenjut tinggalkan. Tapi nek motore lah mengendi-endi ge ngaji. Nalikane ana wong wedon tua pisan pengkrok-pengkrok sampean mandeg badhe bonceng nopo mboten. Berarti kan motor sih marek nang akhirat menjadi invest. Sampean seneng motor niku terus nang. Tapi nek seneng motor ku kanggo pamer. Dimodifikasi maning. Dikalaborasi maning. Motor saporan tinggi. Oke, niki kira-kira bahayane nopo manfaati? Berarti tinggalkan motornya. Seneng bojonya mendukung. Mari perkara sing sampeyan manfaati mari akhirat terus nah. Lho, ditinggal arep ngaji kok bojone prengat-premut. Kok si kepriwe si kursi jamu sama Pak dina kia rugi pirang baglok mamane itu kayak niki bojo sing ndadekaken nang akhirat bahaya tinggal. Boleh tinggal ngaji bener ya, tinggalkan ngaji. Qur'an alaihissalam niki putra Nabi Daud kata, tapi di dalam Al-Quran wa warisa Sulaiman Daud, yang mewarisi Nabi Daud itu hanya Sulaiman. Keranten satu-satunya Sulaiman yang mewarisi ilmu dengan kesempurnaan. Lihat ini marisi kerajaan, marisi suaranya, tapi Nabi Sulaiman yang mewarisi ilmu. Artinya kalau kita ingin menjadi pewaris orang tua, ilmunya orang tua yang dikuasai, bukan hartanya, tapi realisasinya sing dikuasai hartanya apa ilmunya? Apa? Dengan hilang nasabnya. Nek pengen nasabnya orang hilang, ilmunya orang tuanya. Wong tuanya pinter megawe sampai warisi. Wong tuanya pinter menjadi umpamanya pedagang warisi.
Monggo, niku mboten napa-napa, asal uli megawe karo dagang nanti diwarnai dengan dagangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi dagang ora pernah lembo babar belas. Nek jenengan dagang ora tahu jujur babar mulai karo lho kepriye coba. Sekarang susah sulit luar biasa. Salah satu contoh, terpikir lho aku nek kepengen dagang mari, dulu saya pernah, bukan yang saya tapi aku dagang mari kak anget tebae setiap satu timbangan niku le nganget setengah ton, setengah kilo ngapunten. Siki timbangnya siji 10 ton, mesti ada 20 kandi, berarti 20 kandi ini anak sepira 10 kilo kali 5 mun 50.000 jere kang timbangane tok kena nggo ngupai buruwe lho 10 ton seton nggih seton niku 50.000 nek sedina wis 10 ton pira 500. Cobi menawi kita kepengin dadi bakul sing jujur niki punten Pak, setiap timbangan luwih setengah kilo kula njaluk ikhlase nggih saged napa mboten tapi aku udah tembung tak mriki ditimbangnya siji-siji maka teng mriku ditimbangnya kirbang. Cobi mawon bakul-bakul 45,3 on ora ditung 45,7 on ora ditung dan saya melihat sendiri dan itu tidak ada angkanya. Lah kira-kira kula njenengan sedaya bisa bersaing kalau kita mau prinsipnya baginda Nabi sakit bersaing apa mboten? Mboten sakit bersaing. Angel. Nggih, mboten sakit bersaing, susah. Akhirnya ya melu-melu nggih. Innal qahira teman satune wong kang maksa al qahir, wong kang menghinakan, wong kang numpes linapsihi maring hawa nafsune qahir iku asad lebih hebat mimman tenimbang wong yang tahu kang naklukaken kang buka naklukaken sapa man al madinata ing kota wahdahu halesuwijine man. Orang yang bisa mengalahkan hawa nafsu lebih hebat daripada orang yang bisa menaklukkan Pulau Jawa. Berarti nafsu yang paling berat menurut ahlu sufi adalah musuh yang paling berat menurut ahlu sufi adalah hawa nafsu. Nafsu itu keinginan loh, keinginan baik atau enggak baik dan jeleknya itu bagaimana objeknya. Jadi nafsu tidak boleh dibunuh. Maka orang yang vasektumi itu haram. Orang yang tubektomi juga haram. Orang yang mematikan nafsu itu haram. Nafsu kan keinginan, sampai bisa hidup karena nafsu, nafsu makan, nafsu minum, sampai berkreasi juga karena nafsu. Makanya nafsu harus dikendalikan. Sampai seneng wedonan monggo asal karo bojone. Sampai seneng buar-buar abur-abur duit nyampe duit monggo asalkan mari masjid. Parkir miskin aja mari biduan. Kayak biasa nyawer banget. Nafsu itu tidak boleh dibunuh, tapi hanya dikendalikan. Waqala ketika sapa Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah ma'ana orang ana sapa ingsun wa nafsi lan nafsu ingsun illa karomi honami kejaba kaya wong kang angon wedhus. Nafsu itu kan maknanya jiwa nggih. Coba di dalam diri kita itu ada ruh, ada nafsu, ada jasad. Wong-wong biyen ngendika ana roh, ana sukma, ana raga. Ternyata nafsu ini bukan ruh, ruh juga bukan nafsu. Mungkin kalau yang sudah ngaji sudah paham. HP di dalamnya ini HP, nggih wonten ragane. Di dalamnya ini ada yang disebut dengan hardware, perangkat IC apa ya? Coba
Coba deh. Transistor, paham ya, dunia Bapak Sobiri niku disebut hardware. Coro jenengan ragane HP sing keton, sing kedeleng, sing kerabat. Lah HP niki bisa urip nalikane anak setrum niku ruh. Kemudian muncul setelah hidup ada sinarnya. Terus kemudian aplikasinya muncul, anak kena nulis segala macam. Lah, yang muncul itu disebut software. Lah, yang muncul itu disebut software. Setrum tidak bisa di Mac, baru bisa di Mac Pak. Oke. Kemudian nanti bisa HP jigit bisa kamu gawean, betul kan? Kecuali nanti di install. Lah, yang muncul ada WA, kemudian bisa untuk nulis, bisa untuk gambar. Itu setelah diprogram. Lah, programan itulah yang disebut software atau di dalam bahasa agamanya disebut dengan nafsu, keinginan. Ruh maunya orang keinginan apa-apa beberbelas. Raga kita juga tidak punya keinginan apa-apa mati. Seketika dua ini menyatu, nembe jenengan kepengen motorannya, kepengen bojoannya, kepengen kelambi, hanya keinginan itu disebut dengan nafsu. Jadi nafsu niku gabungan daripada atau software gabungan daripada ruh dan jasad, gabungan daripada setrum dan perangkat listrik. Lah sing murup niki jenenge nafsu Pak. Nafsu sing murup. Setrum diarani ruh ora keton. Setrum keton apa kuwi jenenge setrum? Mboten jajal kabel diketok. Kabel diketok niki keton mboten setrume. Mboten keton. Mula kadang orang niku ada yang pernah mati gara-gara setrum karena tidak kelihatan. Lah, muncul daripada gabungan perangkat listrik dengan ruh muncullah sebuah cahaya. Cahaya itu adalah disebut dengan nafsu. Maka nafsu tidak boleh, tidak boleh dibunuh. Kalau nafsunya dibunuh ya tidak bercahaya, tidak bisa. Wong ora dia nafsu, kon madang, dipaksa. Kon kawin, akhirnya dipaksa. Kon mana, akhirnya dipaksa dong. Sing lanang kalau sing wedok seorang pada nafsunya, kira-kira manusia bisa gak bertahan menjadi manusia, menjadi makhluk Allah kalau tidak punya nafsu? Tidak akan ada manusia turun temurun karena tidak ada nafsu. Nafsu penting namun benar penting, tapi juga harus bisa menaruh nafsu pada posisinya. Ila karomil gonani kejaba kaya wong kang angon wedhus. Kullama dhammaha nalikane ngumpulaken sapa rongin ha ing wedhus min janibin saking arah-arah siji intasarot mongko gumelar utawa bubar apa gonane min janibin akhar saking arah kang meneh. Dadi angon hawa nafsu kaya dene angon wedhus sing kencok kumpulna anak orang anak panganen melayu menganak, kumpulna anak orang anak panganen melayu anak. Sebab wedhus sing dipikir niki siji perut, loro di bawah perut. Apa di bawah perut ya nek wong lah, di belakang perut. Niku wedhus ya. Dadi kok nek dikumpulaken kumpulin nang tempat panganan berarti kok niku wedhus. Man utai sababe wongeku amata-mati sapa manafsahu ing nafsune man yulfa mengkodir buntel sapa man di fikafan rahmati ing dalem kain kasih sayang. Enak uripe kedel kita sengsara langsa wa yulfa lan den pendem sapa man nanti fi ardil karomati ing dalem bumi keramat kemuliaan. Sebab nafsuka sijnuka, nafsumu adalah penjaramu. Nek kowe bisa rusak penjara berarti sampean keluar dari penjara.
sampean bisa mengendalikan hawa nafsu, berarti jenengan orang dikurung nang hawa nafsu. Waman utawi sapa bewonge iku amat-amatene sopman qalbahu ing atine man. Ya mutu mongko mati sapa man fi kufril laknati. Apa fi kufnia? Ambiken iku fi kafni mawon. Fi kafnil laknati ing dalam kain kafan kang rupa laknat. Sebab kula ningali kitab sing kuning niki kafni, mulanya arep tak kenal nasida. Nggih sing kuning kok kafni nggih? Kafan niku sing bener. Niki la sawab salah nulis. Wa yudfanu lan dipendem sapa man fi ardil mukubati ing dalam bumi siksaan. Selamanya dia di penjara. Wa qala lika sapa Yahya bin Mu'ad Ar-Razi. Yahya bin Mu'ad Ar-Razi. Ngendikane Yahya bin Mu'ad hidup yang menjadi sumber inspirasi kenikmatan spiritual. Jenengan yang kepengin ngibadah nikmat wetenge aja wareg. Wah, sakit mboten kira-kira. Kita realisasinya saja. Maca Al-Qur'an pada bulan Ramadan dengan bulan selain Ramadan. Cara jenengan enak pundi? Pun jujur mawon, enak bulan. Ternyata itu orang sufi lebih cerdas. Lho, wong kok wareg ora bakal ngibadahi bisa nikmat. Boro-boro nikmat Allahu Akbar kemutan asem mau depa oleh jikot sing akeh jangane nggih niki. Mula nang kene iki anak wasiat Luqman bin sapa Luqman bin Dinan? Ya, wasiat Luqman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wakilatul kalami lan kidike wakilatul kalami lan kidike ngucap sumtun ya. Wakilatul kalami lan kidike ngucap salamatul insan fi lisan. Ya, dadi syarate wong toreko siji kudu duwe hadrul manam ya. Oh niki hadrul manam, ngapunten, saya ulangi. Hadrul manam. Jadi syaratnya wong toreko sing kaping 3 nang silakan pakai berani nggih. Kaping 3 kudu meleh ing mrikate supaya ne bisa bening ing hisab, bisa bening ing atine nggih. Jadi melek niku kanggo gawe beningaken ati. Di dalam Kifatul Azkiya bahwa syaratnya wong kepengin dadi wali abdal. Wali abdal niku sedunia kur itu. Niku kudu betah melek. Tapi kudu lek-lekan ngopi dudu, nggih. Melek merangi hawa nafsu. Boleh merangi kok kali napa? Kali tongan. Kanjeng Nabi ngendika, "Alaikum biduljah fa innal ardha tutwa bilail." Kula jenengan sedaya diperintahkan untuk berjalan di waktu malam. Lakukanlah perjalanan di waktu malam. Fa innal lailata fa innal ardo sesungguhnya bumi tutwa dilipat apa bumi bilaili ana ing waktu malam. Nek ora percaya jenengan pergi dari Lombok menuju ke Jakarta jam 11 awan karo jam 11 bengi gisit pundi? Gisit bengi karena benginya ditilep. Saya ulangi, sampai menuju Jakarta. Iya mas, cepat nanti kok untuk gisit nanti. Saya ulangi, sampean ke Jakarta ini kemenangan pagi anu Maulid Kamaluddin kok di soal. Ini gua di bahasa tunggale Rocky Gerung. Lunga Jakarta 11 awan kalau 11 menit. Sampainya ke Jakarta cepat mana? Kanjeng Nabi ngendika karena karena bumi itu kalau malam gue dilipat. Bahasanya kalau bahasa majas kula jenengan sedaya supaya berjalan menuju Allah, lakukan sesering mungkin di waktu malam. Karena di waktu malam tidak banyak rintangan. Proposalnya ora kakean. Lho ndelena rairene jenengan bengi umpamane malaikat dudu ibadah duduk ngopi. Lah wong sing pada ibadah, wong sing pada taat niku wong sing pada bersaing karo jenengan untuk mendekati maring Allah. Ana sing nang dalan mandeg lah ganggu jenengan.
Tapi nek jenengan oleh merek maring Gusti Allah di waktu malam, saingannya sidik dalane lancar. Analoginya Jakarta awan karo bengi, nek dihitung cepet-cepetane waktu niku cepet malam. Niki setunggal kula jenengan sedaya kan hajrul manam. Wa kaping kalih wakilatul kalam, kidike omongan. Sebab napa? Kilatul kalam salamatul insan fihidil wa hamlul adalah nanggung penderitaan. Bersabar. Kemarin di dalam pelajaran yang telah lewat, Allah akan memberikan pahala orang yang sabar karena taat 300 derajat. Setiap 1 derajat bainas sama iwal ardi, antara bumi dan langit. Wong sing sabar terhadap tertimpa, bisa orang yang sabar menahan daripada kemaksiatan, ana lengger orang nyawer, ana dangdut orang melu denyut-denyut, niku dinai 600. Setiap 600 derajat, setiap derajat antaranya bumi 7 sampai bumi langit 7. Kemudian yang terakhir sabar terhadap bilai musibah. Berapa? Dinaik 700 derajat. Yang 1 derajat itu bainal arsi wasaro, antaranya bainal sarohe, bainal ars apa bainal sarohe, bainal arsi antaranya langit, antaranya aras sampai kepada bumi yang ke-7. Padahal di atas langit itu ada mustawa, di antara mustawa ada sidratul muntaha, di atas sidratul muntaha ada aras. Yang jauhnya setiap tingkatan itu lebih. Langit ke-1 ke langit yang kedua itu melebihi dari bumi sampai langit. Langit kedua sampai langit ketiga melebihi dari langit pertama ke langit yang kedua. Nanti dari langit ke-7 ke mustawa, ke sidratul muntaha ya, ke sidratul muntaha dulu, ke sidratul muntaha itu melebihi dari langit ke-6 ke-7. Dari sidratul muntaha ke mustawa melebihi dari langit ke-7 ke mustawa. Dari mustawa ke aras. Subhanallah. Kinalikane sabar diparingi bila ning kira-kira jenengan kula sedaya dina mriyang sabar menahan diri sehingga orang dokter utawa obat kuat apa ora. Amin. Aja ngatekan wong ana wong ibadah pira wingi 40 tahun. Grundel sepengit tok, grundelane iki ora bisa nggih, ora kalah abote eleke karo ibadah 40 grundel sepisan tok. Uling grundel karo malaikat mana butuh karo menungsa. Karo menungsa kan lebih elek, nggih. Minal anami saking menungso wal kilatilan kidik minat tongami saking panganan. Wal kilatilan kidik minat tongami saking panganan. Perlu diketahui bahwa di dalam tubuh kita itu ada kalori yang masuk. Lah, kalori harian itu hendaknya seimbang dengan kalori yang dibakar. Kalori itu siapa? Energi yang ada di dalam makanan. Mula antaranya beras dan kentang ada seimbang. Beras dengan sayuran tidak seimbang. Mula nek kula jenengan sedaya kepengin menyedikitkan kalori, banyak-banyak makan buah, banyak-banyak makan sayuran, jangan protein ya, seperti kacang itu banyak kalorinya. Lah, kalori yang tidak terbakar nanti disebut surplus kalori nanti akan mengendap menjadi lemak. Lah kalau sudah mengendap menjadi lemak niki biasanya diikat pinggang mulai katoke wis ora nyukup, berarti itu sudah tidak seimbang ya, katoke wis ora nyukup. Lah kalau demikian lama-lama lambene ora nyukup disebut sebagai obesitas. Biasanya wong obesitas niku penyakitnya jantung, nggih. Jantungnya sesek, ambekane tidak bisa memompa darah yang diberikan, yang disalurkan ke paru-paru dan kepada seluruh tubuh. Nek obesitas kenemenen jantungnya kangel memompa jantung, terus merebet jadi penyakit pabrik gula. Sing diarani diabetes. Minimal lah wong kaken panganan ge lesu, lelah, ngantuk,
kepalane deklak tapi tidak setiap wong sing lemu niku kaken panganan. Tidak setiap wong sing lemu kaken panganan utawa kaken lemak. Sebabnya apa? Sebabnya kalau bisa pinter seberapa dia masuk kalori terus kerja, walaupun lemu-lemunya bukan lemu lemak. Orang marek nabot bukan ibadah. Pokoknya seketika jenengan arep ibadah abot, arep bergerak abot, berarti itu sudah kebanyakan kalori. Maka kurangi apa? Kurangi makan itu mawon. Fayatawaladu mongko dadi mentu. Wal kilatilan ngidikaken minat pangami saking panganan fayatawaladu mongko mentu mingkilatil manami saking kidiket turu. Apa sing mentu sofiatul irodati beninge karep atau positif karpe, beninge karep positif thinking ya. Jadi kan kaping telu kudu melek ing mripate supaya bisa padang ing atine. Nomor siji kudu luwe ing wetenge supaya bisa enteng gotane. Niku ora tau diulangaken niku padahal syarate wong toreko. Wa min kilatil kalamilan saking kidike ngomong apa sing mentu assalamatu selamat minal afati saking pira-pira kanca boyo. Akeh wong jengkel mergo omongan. Omongan iki ya nikmat bisa kanggo nglebuaken swarga, ya nikmat siksaan bisa njorokaken neraka. Wa min ihtimal adalan saking nanggung penderitaan atau nanggung piloro apa al-buluhu bisa tumeka ilal hikmati maring hikmah. Ilal ghayati maring tujuannya insya Allah selesai. Kalau dadi dukun kok wetenge gede ora puasa, biasane dongane gabor. Ya, kepengin mandi dari dukun sing akeh puasa. Wa min kilatit tongamilan saking kidiket panganan apa sing mentu mau sahawati. Matine syahwat. Maksudnya mati ya dikendalikan. Li anna fi kasratil akli krono teman satune ing dalem akeh mangan. Krono teman satune iku ing dalem akeh mangan apa qaswatul qalbi atau sehati. Wa dihabu nurihi lan ilange cahayane ati. Wong kok kuwaregen biasane omongane lakasi bener, ora metu murek. Wong kuwaregen omonge jorok. Al hikmatu utawi hikmah iku biljungi kelawan kencot. Hikmah itu bisa timbul nalikane jenengan napa luwe kencot. Hikmah itu apa? Hikmah itu sesuatu yang bisa mengantarkan kepada yang baik dan menghindarkan kepada yang jelek. Itu hikmah. Wong kok duwe hikmah, insyaallah niku nggih, insyaallah prilakune adem, ucapane adem, prilakune adem, penggaweane adem, ucapane adem, pemikirane adem. Wasibau utawi warik iku yu bengidu ngeduaken apa warik sabingaya sebab sabna apa sibna ngeduaken apa mengkono warik saking hikmah minallahi saking rahmate Allah Subhanahu wa taala. Kama qala kaya ngendika sapa kanjeng Nabi, nawiru qulubakum bilju, nawiru padha madhangaken sapa sira kabeh qulubakum ing pira-pira sira kabeh bilju kelawan kencot. Wajahi bulan padha jihad sapa sira kabeh angfusakum ing nafsu sira kabeh biljumi walatosi kelawan kencot lan ngelak. Wa adimulan padha nglanggengaken sapa sira kabeh kornal babi ing dodok lawan biljumi ing dodok korna babil janati niku insyaallah babi harokat bab yang keri kuwe karo kasroh ing dodok lawange swarga biljumi kelawan kencot. Jadi nek wis tekan swarga berarti warik lawan sadurunge kencot. Nek wis didodok mlebu apa? Swarga warik. Mula nek jenengan bar mangan-mangan enak, aja mikir-mikir swarga, aja kepengin swarga, wis tekan swarga kok masalahe. Wong mangan bareng kok kepengin swarga, padahal wis nang jerone swarga. Wong sing arep-arep swarga, wong sing kan cocok lumbar kok. Ngarep-arep swarga. Maka
jenengan iku potongane genah potongan weteng dawa telih ambane karuan anu penjualan final ajra mongko temen satune ganjaran fidalikal juk ing dalem mengkono-mengkono kencot iku kajril mujahid kaya ganjarane wong kang perang fisabilillah ing dalem ngeluhuraken agamane Gusti Allah. Ya kaya dene keterangane Imam Ghazali dalam kitab Mizanul A'mal. Orang yang mati di dalam pertarungan menaklukkan hawa nafsu maka matinya mati syahid. Tapi bukan mati syahid dalam kategori fikih sing ketelam bangsane itu boten. Wa naulan teman satune kelakuan iku lesarono. Man sapa bewonge ngamilakan amal sapa lesarono iku min ngamali saking amal. Ahab bukan lebih dendemeni ilalai maring Gusti Allah. Min jungin tenimbang. Apa lesarono mari wa naulan teman satune kelakuan iku lesarono min ngamalin saking amal. Sipate ngamal lesarono min ngamalin saking amal apa sing ora ono ahab bukan dendemeni. Mboten salah mawon. Wa nalan kelakuan iku lesarono pemimpin ngamalin saking ngamal sifate ngamal ahab buku ahab berarti ngamalin menika sanes ngamalin kan isim tabdil nggih dadi famile lesarono min ngamalin saking ngamal apa ahab bukan lebih dendemeni ilallahi maring Gusti Allah taala wa nalan temen satune kelakuan iku lesa ora nono min amalin iku laisa ora iku min ngamalin saking ngamal apa sing ora ono ahad bukan lebih dendemeni ilalai maring Gusti Allah taala min jungin tenimbang ngamal kang nalikane lesu wa qasin lan ngelak niki ora ono ngamal kang lebih dendemeni kalian Allah kecuali ngamal kang dilakoni nalikane lesu lan ngelak niki isyarah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Niki isare puasa. Wong kok gelem puasa dadi wong takwa sebab wong niku didemeni kalian Gusti. Walal yali jalan ora bisa manjing malah kutas sama ing ngalam malah kute langit. Sapa man wong malah akan nepek-nepeki sapa man bat nanggung ing wetenge man. Wong warit baik pikirannya orang gemilang wafat di dalam kesepen sokoman kesepen halawatan ibadati ing manis ibadah wong kok warit baik ibadah orang tumak inah wong warit kok gak statusnya orang nyun ngapunten kula ditelepon wonten besane niki maga bojo kula teng gedung dakwah mertua kula teng gedung dakwah sebab minggu manisan anak-anaknya kurang anak kulo ditelepon karo nangis mertua diteka orang nangis sebab kulo keluarga dilatihan